Eimskip er þannig fyrirtæki að við vitum að við höfum áhrif á umhverfið og það skiptir okkur mjög miklu máli að vera meðvituð okkar áhrif og þess vegna strax árið 1991 þá lögðum við fram umhverfisstefnu þar sem við fórum kennslu okkar umhverfisáhrif og fórum að vinna því að draga úr áhrifum okkar. Það mjög skemmtilegt verkefni sem við kláruðum á síðast ári sem snerist rafvæðingu allar hafnakranana í hérna á hafnasvæðin okkar. Þannig að núna eru allir kranar á Íslandi knúnir með rafmagni og þetta var svo skemmtilegt verkefni þegar það var okkar starfsmenn voru að breyta gömlum krönum til þess að geta verið knúnir með rafmagni og það eitt mjög skemmtilegt verkefni sem við fórum í. Síðan það landtengingaverkefnið sem fór í gagnið í desember. Þá náðum að tengja Dettifoss og Brúafoss, tvö stærstu skipin okkar, við rafmagn. Og það dregur náttúrulega úr kolefnisfótsporinu þegar skipin eru í landi og það hefur líka önnur jákvæð áhrif á nærsamfélagið. En við erum búin að skipta og prófa metanbíla sem hefur gengið mjög vel og síðan erum við núna búin að fjárfesta í stórum rafmagnsbílum sem við erum að prófa okkur áfram með. Við ætlum að keyra 80 staða á landinu þannig að það er erfitt að velja hvert bílarnir eiga að keyra en við ætlum að byrja að keyra með á innanbæjar. Því það er líka bestu aðgengi að rafmagni og sterkum tengingum en það skiptir gríðarlega miklu máli að hafa góða rafmagnstengingar til þess að geta hlaðið ökutækin. Fyrir tveimur árum að þá skrifum við okkur fyrir því markmiði að verða kolefnishlutlaus fyrir árið 2040 og við styðumst við vísindaleg markmið, science-based target í því máli. Og orkuskiptin eru þetta einn hluti af því og við höfum verið að hraða þessum umskiptum á undanförnum árum. Ástæða þess að við erum að hraða þessari vegferð okkar í áttina að sjálfbærni er ekki bara loftslagskrísan. Heldur viljum við skapa eftirsóknarverðan vinnustað. Við viljum draga til okkar hæfasta starfsfólkið og halda hæfasta starfsfólkinu og fyrirtæki í dag þurfa að hafa æðri tilgang. Og ef þú sinnir ekki þessu málaflokki af alvöru, þá dregur ekki til þinn besta fólki. Á síðasta ári til dæmis þá höfum við verið að fjárfesta í rafmagnskatli. Við höfum verið að skipta út bílaflotanum okkar, 25% af flotanum okkar núna er hreinir rafmagnsbílar. Tveir trukkar, núna nýjasta viðbótin. Við höfum komið upp 30 rafmagnsstæðum og erum að setja upp önnur 30 til viðbótar og við þurfum sífellt meira rafmagn inn á lóðina. Við höfum líka verið að stækka hérna verksmiðjun okkar. Allar okkar fjárfestingar eru raun og veru inn í verksmiðjunni þeir miða því að nýta orkuna betur og skipta út jarðefna eldsneyti. Þannig að orku þörf okkar að hún hefur aukist mjög mikið á undanförnum árum. Við höfum þróað okkar eigið umhverfi stjórnunarkerfi vegna þess að við viljum bæði geta nýtt orkuna eins vel og mögulegt er, svipað og þær auðlindir sem við draugum úr hafi, en að sama tíma viljum við leggja til loftslagsmála og þá orkuskipta á Íslandi og besta leiðin til þess að þekkja hvernig hlutinir eru. Það má segja að stærsta verkefnið í samhengi orkuskipta er rafvæðing fiskmjölsframleiðslu brims á Vopnafirði sem hefur skipt mjög miklu máli. Önnur verkefni hafa verið landtengingar skipa hérna í Norðurgarði og við erum að fara í frekari landtengingar skipa á Vopnafirði og styrkja okkar tengingar hér í Reykjavík. Við sjáum líka mjög mörg tækifæri sem felast í rafdrifnum flutningum á landi með því að flytja bolfisk á landi með rafdrifnum flutningabílum. Það má sjá fyrir sér að minnka siglingar með afla og þannig draga úr olíunotkun og losun skipa. Já, Íslendingar eru auðvitað lánsöm þjóð að vera með vatnsaflið og jarðvarmann og núna vindinn sem verður þriðja stoðin í raforkuframleiðslu þjóðarinnar. Og þetta er auðvitað öfundsverð staða og staða sem aðrar þjóðir horfa til. Við höfum nú þegar klárað okkur 85% af orkuskiptunum og það er líklega engin önnur þjóð sem að stendur okkur framar þar og þetta snýst auðvitað baráttan við loftslagsvandann að það er að gera heiminn grænni að framlega meira af endurnýjanlegri orku. Tækifærin á sviði og orkumála þau eru auðvitað nátengd loftslagsmálunum og stjórnvöld hér á landi hafa sett sér metnaðarfull markmið, hafa einsett sér að Ísland verði kolefnishlutlaust árið 2040 og þá þarf samhent átak og þá þarf að tvöfalda vinnslu á endurnýjanlegri orku hér á landi. Þetta er eftirþungt verkefni, þetta gerist í smáum skrefum. Það má segja að það að auka við framboð á endurnýjanlegri orku sé langhlaup og það er þetta nefna nærtækt dæmi, Hvammsvirkjun, sem við erum nú að horfa til, að það er framkvæmd sem hefur verið einhver 30 ár í undirbúningi
Og ef það á að taka síðan í framhaldinu að virkja meira, þá þarf auðvitað að horfa til þess, þetta langur undirbúningstími, að það líka að horfa til þess að við séum með tækjutól, verkfæri eins og rammaáætlun sem að virkar og við þurfum líka að horfa til þess að leyfisveitingamálin og að það ferli sé líka skilvirkt.